All siwe Joer kritt Lëtzebuerg 100.000 nei Awunner bäi. Op eise Stroosse geet zu de Stousszäite guer näischt méi. An d'Wunnengspräisser? Fir e jonke Mënsch, dee grad eréischt ufänkt mat schaffen, kaum nach leeschtbar. Et sinn déi Jonk, déi d'Rechnung vun därer verantwortungsloser Politik bezuele mussen. Wie gëtt de Jonken eng Stëmm, wann net mir selwer? Wie setzt sech an fir eng laangfristeg, um Wuel vun der Jugend orientéiert Politik, wenn net mir selwer? Et ass un äis Jonken, elo ze soen, dass endlech Schluss muss sinn mat neie Rekordscholde maachen, déi mir dann iergendwann kënnen zréckbezuelen. Als Adrenalin si mir do, fir mat anere Jonke Léisungen ze sichen. Kommt bei eis, schwätzt mat eis. Mir schwätze mat jiddwerengem, dir braucht eis just nozelauschteren. Wierklech mat jiddwerengem. A mat allen. Wat mir wëllen, ass eng Zukunft vun der Liewensqualitéit. Et ass d'Verantwortung vun der Politik, elo ze reagéieren. Et ass eis Verantwortung, elo ze reagéieren. En anere Wuesstemsmodell, besser Chancë fir déi Jonk duerch eng Schoul, déi erëm op Leeschtung setzt an d'Handwierk gläichberechtegt behandelt. Als Jonker si mir eis sécher, méi adr, méi Adrenalin ass besser fir Lëtzebuerg. Pake mer et un!